tangkaman kulkul itu. Ini beli tangkaman kulkul nih. Yén lakar paos itu gitu. Oh, gitu. Yén lakar nepak kulkul te, Cil. Oh. Beli tangkamané malu. Beli tangkamané. Beli tangkamané jemak anu nepak-nepakné luné. Oh. Mara tumplu. Te. Iya. Di tumplu. Yén bengenah bolongné mara tepak. Cara I Wayan Somo ci ngomong. Wéh, Lon. Hah? Wak juru uli dini ngenah meseh. Ada orang itu, saya ada orang itu. Apa anci tuh? Ayo, oh, terus, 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 terus. Yang sampun siaga. Tegak ke ibu ngomong. Dot. Saya medal. Gak, Ci. Sing dadi, Ci, mun ida medal, sing dadi, Ci, macam-macam. Gak. Mun beli ngudiang majujuk nih. Di kang oren, Ci. Oh. Iya. Gak, Ci. Bener gak, Ci? Kéngkén maksud beli ini nih. Beli kang oren, Ci. Oh, bener. Bener gak, Ci? Bener gak, Ci. Nya negak. Oh, ngasane beli negak sih ini. Ada. Nah, aji monto kenapa tuh sangat nggih, durus, durus. Laksanané. Ngastawa Sang Hyang Suksma. Lén, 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 beli keris, pemata alita, dewa. Bawa wibawa. Luwih Sang Hyang Candra pinaka dipa mamadang ing rikalané. Déwa Ratu. Waluya kadi Sang Hyang Candra, tedune Ratu ring jagaté Ratu. Rikalané ngalangi kawéntenan. Oh, jagaté purnama lan jani. Oh. Pas purnama. Guru. Ane titiang, Ratu. Bangun. Dot. Titiang bangun. Benar. Dot. Awaké dadi parekan, kénkén swadarman anaké dadi parekan. Sapunapi patut titiang dados parekan? Yén nira medal, inggih, betul. Patutné cai ngiring. Titiang ngiring. Ngiring bener. Ngiring. Ngiring solah. Dot. Amun, Dot. Jiwa anu beli apa kéné kenén kéné asam urat, dang diiring. Oh, gitu. Ah, ci iring. Bang ya, ibu ngiring. Titiang ngiring sapunapi, Ratu? Sebagai ajudan harus di belakang. Oh, titiang ngiring, betul. Benar. Oke, kan ini duduk. Au, ci harus ngiring. Uli malu beli ngiring Ida mula kéto. Ini ketawang seneng-seneng Ida. Seneng-seneng Ida. Yé, Ratu. Ah, seneng Ida sing dadi orang rahasia dini to. Eh, tuh, tuh, tuh. Tawang ci demen-demen ini apa tuh? Demen-demen ci nawang, Dut. Yé. Baka uli pidan, beli paling malu aja ngiring. Oh. Men sesenengan Idané apa? Yé, Ratu, ci nawang, Dut. Yé, tumbén cang ngiring Ida kéngkén. Uli malu beli. Ngiring Ida kéngkén. Apa tuh? Nak seneng si, seneng Ida tawang ci, Dut. Apa tuh? Yé, Déwa Ratu. Sing nawang ci, Dut. Tolong beli tumbén cang matakon kan beli kéngkén. Eh, Tajil. Yén kéné ngira sing nawang ci. Luung aja ngira. Mau balik, gue. Eh, ampun, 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 ampun. Pecah gelisir erosi. Apa adané? Hah? Apa adané? Hah? Erupsi. Ah, erupsi, korupsi gitu. Yang ngira medah sing nawang ci. Suka. Para kawijoh inaci. Titiang wantah magon nyakat. Pang sing tegang, ida kan tegang dong, dia tegang, tegang. Para kang dua. Inan seni. Inan seni. Yé, seniwan. Titiang uli Medan. Umah titiang tangini. Sampai umahnya ini. Titiang dagang jaja liu, dagang jaja liu. Dagang jaja apa? Kodok mau dagang beli dini. Jaja ingin. Jaja ingin. Liunan bulan. Liunan bulan ni. Medan. Mungkin Medan ni. Medan. Yén Keramas lén. Oh, yén Keramas ni kan? Gitu, au. Gitu, au, te Keramas. Oh, sing bok-bok sing aku dagang jaja ingin. Dagang jaja injin di Pasar Baru, Bu, yang ngumah jaja liunan gulané. Tu Medan, Bu. Kadén gelah cing dagang jaja, ané tawang gelah cing ngiderang serebelek. Ah, jangan buka. Jangan buka rahasia perusahaan. Titiang kan sesuai dengan ekonomi kerakyatan. Dengan serecolek titiang, masyarakat menjangkau ekonomi, maduit cina 5 tali cukup zaman Covid dan nyidang numbas daging ayam. Kak, serecolek 5 tali. Oh, presiden tu. Mungkin sate kambing. Oh. Sing nyak beli ke Tegallalang, pedagang sera. Nah, gitu, Bu. Tegallalang? Oh. Wih, joh nih. Marunguang. Bangsa Malan, eh. Inggih, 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 bangsa suwe itu. Matur. Dut. Matur. Dut. Oh. Inggih, inggih. Baik. Bu, dingeh ci, bawa sida. Inggih, Dut. Matur. Nah. Bunguté atur. Bungut ipun nih. Bunguté atur. Bunguté atur, Dut. Men yan cang aturang bungut, ci dua itu mau bungut. Ah, cak ida orang ci. Ngene. Ampura tu, ampura tu. Dua tu tiang tu. Nah, ipun nudul-nudul itu tiang. Ceplas, ceplos. Ida ba madué. Ba. Nah. Yén ci apa? Hah? Ci. Cang? Bungut. Bungut. Kéngkén baos ida. Atur bungut, eh. Matur ci, apa atur ci? Ah, ah. Bunguté atur. Nah. Atur bunguté kén ida. Man bener, bener. Ida kan ba madué. Madué apa? Madué. Bungut ci atur kén ida. Ida kan ba madué. Madué kan? Apa? Madué apa? Bungut ipuné atur kén atu. Cak sarung garamang ngempel munyi. Inggih, durus, durus. Boda kita cerak kerua. Bodoh paman, paman. Cerakan manira, paman jak dado, paman. Inggih, inggih. Api wénten. Parekan, palu. Oh, bos, pelengguh iratu, saboh, saboh. Yang paucana matur. Ana nira ring tolang diri. Ada nih buka gelah manira dini di Tolangkir di Besakih tu, paman. Sayuwakti, sayuwakti, sapunapi raris pitampan, paman. Melang pedasan paman, kuping pamané bébékan. Apang paman nawang, apa makrana né tu? Menira dini di Besakih, aduh. Suka tayo. Sané makawinan ledang pikayunan Ratu né kadi mangkin napi-napi sané makawinan. Durus-durus, Ratu. Inggih, wéh, benang-benang manira. Indik kawéntenan sesenangan Palungguh Ratu né. Beburoné pamekas dini. Unang-unang. Beburoné sami. Tadi ya besik dado tuh. Ribuan. Begitu Ida seneng-seneng Ida maingon-ingon. Unang-unang Ida. Jaran, kambing, sampi. Oh, gajah. Céléng, céléng alasan. Oh, kot nyak cereci namanya ada itu. Ya. Dadi semangat. Ing beburon nirané. Tengai mabalik. Nggih. Tengai bin pesu, ngalih amah-amahan, sanja bin mabalik. Nak sampun mengerti kéndané ja ingon-ingon duwé. Nak cara buan-buané nak dadi ajin. Ah, dadi ajin. Ah, cara tamu ngubuh anjing tuh. Peh tuweg carané mengajar. Tuh ngapola pinyap atangkep. Kéto mesti Ida. Semengan lebang. Nyep sanja aja. Ke aja makejang. Ke. Cik. Ini sanja. Ada suba auku. Jak sing ada itu. Suba pitung dina nyana beliwat. Mapan pangenaning jagat terang buka jani. Ngeto bumi di Besakih, kepus keras. Di Karangasem. Ah, madan di Karangasem bumi kerak. Sangkané kedua, dua ke malu ngeletusan gunung. Tuh. Sing ada entik-entik lah. Oh. Iji laku buat-buat laku kejam. Sampun uku pitung dina nénten teka ipun. Tan mawali sakanané kula. Titiang jak paling masih. Kanti Maman Padang Gajah GP titiang roh. Duk-duk wong tan ada teka. Biasané jak padangé di badane pokokné teka. Oh, demen ati sun Bang Ama usuin-usuin. Ah, lima step-step. Kurang beli sing étoang ditu. Beli tensi musuhin kurang beli ya. Oh, gitu. Ndaén musuhin beli. Sing biang ki. Yén mula buan-buan mula seneng-seneng melanja. Demen-demen kan. Tejil. Ya. Kayun manira sana lihat. Bakal bekuri buan-buan ini jadi. Yang sapunika kayun duwé. Becik pisan. Aruro mangkin. Ring dija ibu niki buron duwé. Bodoh kita jalan kedua, jalan mampang. Inggih, Bang Yang, titiang nyarengin, ngeduk, ngeduk, ingon, ingon. Lut, galut. Rapi Suryaning Ratu, Rapi Suryaning Ratu wénten. Wénten cara nak kelap-kelap to. Duh, asli pesan hidangan ini. Ija ya madan nih, Tut, bumi, Tut. Liwat kasaré. Rasa ana wong pawit riya. Adi rasa ada nak ngeluh-ngeluh. Ada nak Lo, Ira. Main ada mana, Bang, lo? Urut, urut, urut. Urut, mangke. Dut. Hah? Adi, kéné makebles anu buron itu. Ah. Sira orang ngalih buron. Oh, bener. Artiné pucuk. Di taulam. Aduh. di tegal aku nak kéngkén. Niki bejang ngerti, niki tegalé becik né wénten tumbuh punyan biu né duur PC no. Niki minab ajak gedang duur PC no. Ajak teluné onyang bermerek. Merek apa tuh? Maksud lu? Ané sing kangin Panasonic, ané tengah LG, ané sing kauh Sumo. Oh. Jangan macam-macam. Sing dadi tuh umahné dangin tuh wangi. Ijo. Né dangin. Bang, jani ngayah nak idup jebel minggu ké. Wéh. Bungut. Macam-macam ni nah. Lawan, beli lawan, cek bang. Dia beli kalah lawan. Yén beli nyak ngétuang yo. Sing kéto. Sing kéto tuh. Cenik kaya itu. Minab tiang niki uling Jogja. Uli joh kija orang. Adi tawang uli Jogja. Né uling Beringkit. Eh, tengah-tengah. Tuh uling Klungkung. Iya, tuh. Uling Buleleng. Artinya apa? Tuh kucit, tuh bangkung, tuh céléng. Wih. Wak sumo, wak sumo lagi céléng. Eh, ini céléng. Ben mana? Céléng ugas penampané mahal. Céléng, céléng jaya. Tawang beli artin céléng. Apa artin céléng? Céléng, céléng dibagi dua suku kata. C dan léng. B mulai bungut. Kepanjangnya céléng. Artinya apa? Céléng. Wah. Bungut dia céléng curug. Rai. Hah? Cucuk punya. Nyikin dot nina silem bejuang mumpung kuno. Sing lagi silem. Silem teruna. Dah tak keras-keras, bisa ngajak cang meceki besok. Ya ini nani pakai silem, ini jak dua. Nah, tapi aku nuning atuh ona-ona né beburon ajak meceki. Iji tawang. Ye, lewat Facebook. Oi, ceki ada di Facebook ya? Ada orang itu. Ah, yang dot aja neng. Tuh. Ih. Sini. Tuh. Eke. Dot. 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 Nah. Nah, cang nyemak. Cara cocok. Nih. Ih, Dek. Kéngkén lo. Ulang ija nih. Né teka lagi umah doyok. Kemudian? Nyemak kuluk. Purwatan ya saya. Ini bagus kuluk. Aing téh ngomong. Nya, Cidut. Cang nolih beli silau, cang beli. Silau. Coba jemak, jak tuh. Tuh, jemak. Jemak, enggak, betul. Aduh, silau. Oh, sing saja, no. Ini bareng. Iya. Ih. Tuh, Serli, teka lagi ija, Serli. Ih, teka lagi umah ini dak jak dauh, né. Ngalih apa? Ngalih céléng. Ah. Céléng, kurang céléng. Ngoyok malu. Maaf, ngawan. Wéh, awak cenik, awak cenik. Nenek nih. Awak cenik. Newak. Awak cenik. Agen tuh. Yén man iraga, man marah. Hah? Jawadin koper ya. Agak tuh, lap nengah koper. Cang sing ngurang-ngurang aku gitu. Nanyi, nanyi, mau ngitung anu. Nah, magedeng nak beli, magedeng bisa kan. Bepecalang tak sibuk-sibuk. Cén. Tuh. Bebiasa. Kawan atuh rayu atuh. Aduh beli guminé panas gati. Sing lemah né peteng né masih ongkang. Yén masabut pesu beluh balapan. Yén malalong jajain rebut buyung. Apa buin laguné galak-galak? Yo mau milih, milih barang. Suba tawang laguné galak-galak. Coba sare macelana bawa-bawa. Lagu jani bungutné bujung-bujung. Sare celana bungutné nyidang-nyidang. Nanging bali titi bakal sayaga. Kamu yang beli. Mek Man, ini magending nak, Mek Man. Nah, nyi gini. Mek Man. Lanjut, Man. Tiang dosa tebareng jak beli. Bang sing majoga. Siap jajak dua ni dah. Basa nyi. Apa ya ora? Apa orang cilom? Woi! Ci ngujang, ini ngujang ora? Sing bes lakon-lakon di jaban pura. Nah. Masih di penyimpan dan enak. Do biar, nah, lanjut, nah, bedek beli. Eh, nggak boleh porno di pura loh. Anak biasa ya. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mini. Ah, beli sing nyak, beli sing nyak. Mak ai gitu. Cidut, cidut. Hai. Dil. Apa ané? Beli kal dadi dangap-dangap né. Dadi gitu dangap-dangap né. Ngejer. Dah nak beli dadi dangap-dangap. Dadi apa? Cocok. Dadi kuluk peking. Oh, dadi kuluk peking. Ah, potong belinya. Beli dadi dah dangap-dangap beli semua nah. Ben celeng, ben pok. Eh, sing dah, dah, dah. Sing dah, sing celeng. Dadi apa? Sing dadi toké bulén. Kayak peraga. Iya, iya. Terus celeng-celeng. Nah, ulang ah. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mini. Ah, cidut, cidut. Beli dadi kuluk peking. Ah, oh kan pas, pas. Pas. Eh, kan kuluk peking kebeli. Jos. Karo, karo, kar. Kuluk peking apa? Karo, kar. Dangap, dangap. Gitu, di situ kuluk peking. Bincang ngajah yun cara turis ngagen remos yang marai. Kéné. Gending ané baru. Apa? Ané kéné terkenal tuh. Ané ké. Pépéké putih jambul. Pépéké. Bébék, bébék, bébék. Pépéké. Cara bisa, Cang. Iya, i doyok bakat buku ini kéné. Yén tiang dadi. Gak ngalih ya. Wéh, deh, budaya. Wéh! Gak nyi pedak ké bungut cara ngong nyi. Apa né tong ada cedok? Aduh. Dadi galuh. Dadi galuh. Ajem ya berjani. Aduh. Akéh nang, aduh, akéh nang. Bangkit. Ulang, ulang, beli napi? Jaga bangkit kenyong temani. Ija kerana. Di Tegal, di alas ada nak cantik-cantik. Nak mula kéto. Yang ba muani-muani nepuk lolo nak dibatin bocok, diapin selem, cok orang jegég. Nyi orang nyi selem. Nyi. Jenang nyi. Tuh cocok orang nyi selem. Dedari ini sing, Don. Dedari ini. Linglung bala. Paling tiang ingat I Déwa sang jegég jak dadi. Engkén maksud Ci Doyo. Kami kan menjadi kaki. Senyumné manis. Mo, icang rayu. Nah. Dasar kemanisan di gula durung. Sing kebengsekan Ratu. Dah, dah, dah. Stop, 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 stop. Dong, dong, niki, dong, dong, dong. Dong, niki tut Badung nih. Kali tongos sing bisa. Bas ganas, wah. Ci kekijau kuluk. Eh, saya kuluk ada naik lemo tuh. Eh, Dut. Geng, geng, mare, bos asal lagi. Sing beli malas, mare ada perang, mare, Dut. Yan upamian beli punyan gedang. Punyan gedang, I Ratu punyan gedang. Tiang dadi celuluk né. Oh, oh, oh. Eh! Konden mulai. Dah. Dah. Eh. Kamera, kamera, siap kamera. Nah, ai. Ai. Milu nak beli bensin, milu, milu. Tinggal. Dot, dot. Alih sampah, dot. Mara kau orang nyemak sampah sih. Nyemak sampah sih. Beli nggak boleh jarum. Ya, bangkung aja, kaung itu aja, asal begitu, mang sampah, Pak Yun. Itu anu. Paling si gambar. Saking gambar rapi tu. Kuluk metungak. Kuluk metungak, nap. Metato kan. Nah, balik, coba, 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 coba. Ah, tong mani dong. Eh, Rai. Ya. Ngujang nih namanya. Eh, tapi titiang sareng saja iluh. Bener. Man tugas mara resik mai ke tepi sirih. Bener saja. Karena ada ubuan mai ngusak ngasik tetandur. Bener saja. Jadi rumah muani-muani. Ngujang nih. Aduh, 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 dong, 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 dong. Dé, dé, né, dé, né. Apa ya, né? Kéné, kéné. Wah, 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 wah. Macam-macam. Liu, liu, kéné kok dé, nawang, dé. Dé nak bulan, nak ketok. Jangan, ya, ada. Oké, bujang ngawag-ngawag, ya. Beli ngujang beli kalau tiang, tiang nu sibuk beli. Tolih beli nanti kita tiang konyang, konyang amat burung-burung. Ya. Eh, kéné. Wah. Adi mau medih. Beli ngujang beli ngemanas bae beli. Anu niki. Apa tungan nyai to dua baburon manira. Ah? Wah, né. Ci ngelah beburon né. Oh, né. Kematian. Ané. Maling, maling ngerereh ban. Mo. Dong sing kadén ngelah beburon ané tungtungan nyai mara. Man mai udah asik abian jauh. Nah, udah mai ke abian udah kena tentik tiang nyang amah-amah aduh. Lah, amah tentik jang. Cak, cak, genit. Adi ci keras-keras, no? Eh, kéné dé. Cang kemalih, maksud. Lalung ya, lalung. Lalung ya. Bisi. Jang, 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 genit, genit, nyanan genit. Jangan. Mai mau. Jang niki ruang. Dong ruang iki. Mai lo. Né jang. Mai jang kalih, Dut. Kalih jlemone. Nah, nah. Beburon betlah mati ya. Apa pe nyemak ni, Dut? Mulih ci langin. Wéh, sing mulih kemo. Mulih, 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 mulih. Mang ruang, orang jang. Nah. Mulih, mulih. Orang jang yang mulih. Ingat. Sing ada nang kéto, Nyai. Ratu Hyang Betari. Hyang Betari, tulung tiang, Hyang Betari. Angkajang paran kita atawan-tawan dadi salongkap. Ni ngujang kedok ngeling. Oh. Kéngkén ni. Sakit jit. Melana matur ni pada tinggi matahari niki. Matur, matur, dengan kelawan sira yang, yang ikutan. Pinangking nawang titiang Ratu Hyang Betari. Wau titiang niki kebayang-bayang wénten apa bani-bani ya janten telu. I Sumo ajak I Silem. Ajak nas lengar. I Kuluk belang bungkem sik. Kebayang-bayang wau titiang nyeringsik kepinak jelas kan riki, tetandur I Ratu riki. Utak asik wau riki entung tiang bangkén-bangkén sampi, bangkén céléng. Sami entung tiang. Siapa yayat itu surat? No, dia jangan nuni, Ratu, nuni, tiang kebayang-bayangan riki. mangkin I Ratu natah titiang tur uning Ratu ampura. Wah, yén mangkéné ikanang wicara, menawa cahana durat maka wani mayé anggawa ingon-ingon marikanang jagat patut. Inggih, sayuwakti patut. Mangkin sapunapi titiang makakalih? Enak mangké acak makaruang sanak tumakabehan, wateking waduan sira nami. Kauk ngeluh, kauk sisia-sisia. Adi-adi makejang. Yang kéné minab ada mula jelema mai-mai toyah, nglebang mula buané mai. Rami mimi arep diperaya aku rasa lawan sisia bersama. Nah, kaken kanang sisia. Durus, durus, Ratu, malungguh, Ratu. Jani kau yang mau.